kasasaat ti baro ken balasang isu ti biag akara ragsakan ay ngeminton kamaudyanan rikot ti biag pasamakenan aglalo no inkanto makatumpong lalaki nga man nangimon iyaway na kanto jay taltalon yaramidan nakatabong-abong aglalo no inkanto makasarak lalaki nga bumablakjak iyaway na kanto nga itapwak jay sani kwayo ken pirak ay lagi pem ti kinabalasang ay lagi pem tinalikudam aglalo no di kayton agkasungduan tay ipag mo wenno tay katugangam ket tay tanton ti pakakitaan panagbiag ti maestaduan lalo no inkanto makasarak ti lalaki nga bumablakjak iyaway na kanto nga itapwak jay sani kwayo ken pirak ay lagi pem ti kinabalasang ay lagi pem tinalikudam aglalo no di kayton agkasungduan tay ipag mo wenno tay katugangam ket day tanton ti pakakitaan panagbiag ti maestaduan ket day tanton ti pakakitaan panagbiag ti maestaduan